Velkomin í upptöku fyrir T-Prof. Ég ætla að nota sem sýnidæmi það sem ég ætla að skoða hamingju Íslendinga eftir búsetu og spurningin er fólk út á landi hamingju samara heldur en það sem býr á höfuðborgarsvæðinu. Ég nota gögn sem við höfum verið að nota áður það sem að fólk spurt um mat á hamingju og svo búsetan flokk út frá póstnúmeri áður við gerum meðaltal eða nokkuð eða T-próf þá mjög mikilvægt að fá tíðintöflu fyrir þessa breytu sem ég ætla að nota sína ykkur tíðintöfluna fólk beðið að merkja á hverjanum 1-10 þegar heildin liti hversu hamingju saman eða hamingju saman til þú því vera það 31 sem segir mjög óhamingjusamur 1116 sem segir mjög hamingjusamur 1 sem merkir 6 og 7 þegar ábar merkir 1 svar 1 sem merkir 8 og 9 þannig þetta kóðað 999 hefði átt að merkja betur búseta unnið út frá póstnúmeri og einhverjir þrír sögðust búa erlendis 2024 á landsbyggðinni eða fyrir utan höfuðborgarsvæðina 2806 á höfuðborgarsvæðinni þannig ólæsileg póstnúmer ekki til þess vegna gátu ekki flokka það í þetta og svarar ekki 70 svarar hérna 41 með systemi sín Við ætlum að bera saman meðalhamingju eftir búsetu. Það skipun hérna sem heitir means og þá fáum meðalhamingju 7,98 á höfuðborgarsvæðinni 7,96 utan höfuðborgarsvæðis þetta lítill munur en það alltaf lega að tók hvort þessi tölfræðilega marktækur við höfum ekki áhuga á þá sem þeim sem búa erlendis og gefa ekki upp póstnúmer við vitum ekki þeir eru ekki nægilega margir hérna, sem eru erlendis þeir áttu ekki að vera með og hitt ekki sérlega áhugavert en til þess að kanna hvort að marktækur munur sig á þessum meðaltölum þá getum við keyrt T-próf fyrir óháð tvö óháð úrtök one sample t-test svipað við höfum bara reikna í kafla nýju óháð úrtök eru sem dæmi allir karlar, úrtak karla og úrtak kvenna, það tvö óháð úrtök og karlan ekki sérstaklega tengdir konanum nema bara fyrir tilvinnum við erum ekki að skoða til dæmis pör það er þetta er óháð úrtök tölfræðilega óháð úrtök fæ búsetu hér og spurningu 62 hérna uppi test variable svo breyta einu eða fleiri sem að við ætlum að taka meðaltal af grouping variable það svo breyta sem skilgreinir hópana kyn, búseta eitthvað slíkt það getur verið mismöndu menntun eitthvað slíkt við sjáum hérna að SPSS spyr hvaða tvo hópa á ég að bera saman ég búin tilgreina þessi búseta við sjáum það voru nokkur gildin búseta SPSS hefur ekki hugmynd hvaða tvo hópa við ætlum að bera saman þannig við þurfum að segja forritinu hvaða hópa við ætlum að bera saman það hópurinn 1 fyrir höfuðborgarsvæði 2 fyrir landsbyggðinnar
þurfum ekki að velja neitt hér. Það sjálfkrafa 95% fyrir Confidence Interval eða Vigm örgisspil. Þá fáum við niðurstöður og við sjáum að hérna að þetta er fyrirsögn, þá hefur SPSS ákveða kalla þetta T-test með stóri T. Við sjá fáum aftur meðaltali sem við báðum áðan. Þannig að við höfðum sjálfsagt að geta sleppt þessu hérna, en það er alltaf að fá þetta aftur. Eiginlega T-próf er hér, það er tvisvar. Og við sjáum að niðurstöðunar eru mjög svipaðar. Spurningin er hvort T-prófið eigum að nota þetta, efra þetta neðra. Lykillinn á því fast í þessu, hérna, ef að þetta gildi hérna er lægri 0,05, þá förum við í neðra T-prófið. Þetta próf hérna er að athuga hvort það sé marktækur munur á staðarfrávikunum eða varians dreifninni. Við sjáum ekki variansinu, við sjáum staðalfrávikið og það er svolítið munur, það er meiri breytileiki út á landi þó að meðaltali sé það sama. Þegar er meiri breytileiki eða herri varians og staðalfrávik í öðrum hópnum, þá þarf að nota T-próf með annari formúlu og það er þetta T-próf sem er reikta hennar niðri. Þetta er aðeins flóknari formúla, við sjáum frelsisgráðanar er ekki heiltala en samt mjög álíka margar, p-gildi en annars það sama og við sjáum að þetta p-gildi hér ef að það fer niður fyrir 0,05 þá er það vísbendingum að þá er það verið að segja okkur að t-gildi sé út á höfnarsvæðinu. Þannig þegar t-próf er lesin keyrði í SPSS þá er svo aðferð farin, en þegar við erum að reikna þetta í höndum þá þurfum að fletta því upp. Hérna sjáum við nákvæmlega hversu langt frá hvar á dreifingunni þetta tiltekna t-gildi er. Þannig að lykillinn hér er að við lítum á þetta, ef þetta er minni 0,05 þá tölfræðir að marktækur munur, ef það er harra þá er það ekki tölfræðir